الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал ва гьединанго хириял диналъул яцал, жакъа нилъер Дагъистаналда лъугьун бугеб ахӀвал-хӀал хал гьабун, нижее букьаралдасан ккола, нижеца нужее общий баян кьезе гьаб жакъа бугеб лъугьа-бахъиналдасан. Нилъ гьечӀого рукӀине асбабаз гьаб дуниялалъул хьвадиялъ хӀакъикъаталдасан нилъ гъафул гьарураллъун. Нилъеца цебеги бицун аралдасан ккола коронавирус Дагъистаналда бугеб заманиялъ хасал дарсал, балагьал рещтӀиналъе ругел асбабал абун. Рес гьечӀо нилъеца къукъ гьабун, гьанжеги гьеб баян гьабичӀого. Нилъеда лъазе ккола, Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб аят, сурату Юсуфалъул 107-абилеб: «وإن يمسسك الله بضر», аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун хитӀаб гьабун, Бичасул аварагила, дуде хъатӀанани квешлъи, захӀмалъи, балагь, «فلا كاشف له إلا هو», Аллагьас гурунани гьеб дудаса борхуларила цоги чияс. «وإن يردك بخير», Аллагьасе бокьанани дуе лъикӀлъи, нигӀмат, «فلا راد لفضله», гьеб дудаса нахъ чӀвазе кӀолев чиги щивго гьечӀо. «يصيب به من يشاء», гӀатӀилъи букӀа, зарал букӀа, гьеб бугила Аллагьасе бокьарав чиясде Аллагьас щвезабулеб, «من عباده», жиндир лагъзадеридасан, «وهو الغفور», гьев Аллагь вуго жинде тавбу гьабун руссарал гӀадамазул тавбу жинца къабул гьабулев, «الرحيم», жинде иманги лъун, жинде мутӀигӀал чагӀазда гурхӀизеги гурхӀулев абун. Гьанисан нилъеда лъазе ккола, бокьараб балагь нилъеца гӀунтӀизабуниги погодаялде, цинги бокьараб балагь гӀунтӀизабуниги цоги-цоги батӀа-батӀиял жалазде, вирусазде, гьеб кинабго Аллагьасдасан жиб бачӀулеб букӀи, Аллагьас гурунани гьеб борхизеги борхуларевлъи. Гьев Аллагь вукӀи кун фаякун абун, жинца дуниял батизабурав БетӀергьан Халикъ. Ва гьеб балагь рещтӀиги Аллагьас жиб гьабун букӀи хӀакъикъаталда жиндир лагъзал жиндие гӀасилъулев заманаялъ, жиндир нигӀматазе гьез шукруги тулев заманаялъ ва цоцазда зулмабиги жодоца гьарулев заманаялъ, жиндир авамиразде жал мутӀигӀлъичӀого, Аллагьас гьеб гӀазаб гьабун буго гьел гӀадамал кантӀиялъе, руссиялъе сабаблъун. Мисалалъе босани, эбел-инсуца жодое мутӀигӀлъуларев васасул гӀин кьурулеб киниги, вехьас кьурул рагӀалде улеб чахъдада хадуб тӀил речӀчӀулеб киниги, гьебги ккола Аллагьасул гурхӀел нилъеда рещтӀараб, гьеб нилъеда лъазе ккола. Амма инсан вукӀине бегьуларо, жив цо балагьалдаса хвасарлъидал, нахъеги жив къосулевлъун, нахъеги жинда жиндир Халикъ БетӀергьан кӀучулевлъун, нахъеги жив Аллагьасул авамиразе гӀасилъулевлъун, жив вукӀине ккола жиндаго хадув контрол бугевлъун гьечӀунани, гъол шагьаватазги, лаззатазги, кепазги, дуниялалъул чӀухӀи-фахруялъги инсан виччаларо, гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанасе бокьухъе жив хьвадизе, анбиял-русулазухъе рещтӀараб тӀехьалда рекъун живги вачула гьел шагьватаз, напсаниял ишаз, Аллагьасдехун гӀасилъиялде, Аллагьасул авамираздехун жинца данде ккунгутӀи гьабиялде. Инсанасул тӀабигӀат гьединаб бу. Мисал нужее, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бачараб мисал кколеб гӀакъидаялъул дарсазда жаниб. Инсанила цо-цо балагь тӀаде рещтӀидал жив вурчӀулила, жив кантӀулила. Доб рахъдада жаниб бугеб дагьаб загьи гьури пойдал жиб кунчӀулеб киниги, хадубехун доб тӀагӀидал нахъеги доб сункулеб киниги инсанги гьедин лъугьулил. Жив Аллазикъия абулеб шагьаралдаса нахъ вуссулаго Дамаскалде, жодор автобусалда тӀад рукӀанила 35 атеист, цуяздасаги цуяв квешав абулев. Квешав абулев. Жодор гъоб автобус хъущтӀун цо бакӀалдаса бехе инаго бищунго кутакав абулев атеист, гьел киназдаго бакьулъеги кӀанцӀун ахӀдезе лъугьанила: «Ле, гӀадамалин, дугӀа гьабейин, Аллагьасде ахӀейин, 35 чиясул дугӀа цуясул гӀаги Аллагьас къабул гьабилин», – абун. Гъоб балагьалдаса хвасарлъидал жал лъугьанила Дамаскалде щведал жал-жалал жодорго цебе букӀараб мазгьабалде, атеизмаялде гьетӀизе. Гьединанго цугияс нижее бицараб ккола дагӀваталъ дуваниве хьвадулев гӀарабас, жив Япониялдаса вачӀулаго самолеталда нахъа жив вукӀанила Къуръан цӀалулев. Стюардессаби рукӀанила вискаби рикьулел. Цо замания самолет кканила воздушный ямаялде жаниб буртун улаго, гъой стюардесса кӀанцӀун ячӀанила жинда цее. Гъолда бихьун бугелъидал гьав Къуръан цӀалулев дува нахъа, гъолъ абунила жинда английский мацӀалъ: «Молись, молись, как бай, как бай», – абун хвасарлъизе. Гъураса ручӀидал букӀухъе добго виск бикьизе лъугьанин абун. Нилъеда лъази ккола гьединан гӀадамал-лъимаца амру-иш нухда бачулареблъи. Бачизе кканани жиб-жиб жо хӀалтӀизабулеб куц букӀула, жиб-жиб заводалъ биччараб жиндир алатгун цадахъ. Гьаб дуниял гӀалам батизабурав Халикъ БетӀергьанас кун фаякун абун, кин гьаб хӀалтӀизабилеб абун, рещтӀарал тӀухьдул руго гъоб алаталда цадахъ заводаз, фабрикабаз каталогал кьулеб киниги Къуръан абун. Нилъеда лъази ккола, нилъеца гьединан хӀалтӀи гьабичӀунани, цо балагьалдасаги цо балагьалде, цо балагьалдасаги цо балагьалде гурого инсанияталъе рахӀат букӀуларевлъи. Диналъ инсан сунде вачулев? Диналъ инсан вачула гӀубудият, жинца лагълъи гьабизе гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанасе. Живги гьечӀого вукӀине, жив гӀадинасев Аллагьас ракьалда ватарав инсанасда тӀад чӀухӀи гьабулевлъун, инсанасда тӀад зулму гьабулевлъун, гъов инсанасда гурхӀуларевлъун, жиндаги лъан, жив гъосда гурхӀи Аллагьас жиндие гьабун букӀи Аллагь жинда гурхӀиялъе сабаблъун. Гьеб жакъа къуялъ гӀадамал-лъимада лъазе къварагӀаралдасан ва гьединанго бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. ГьечӀунани щибха букӀулеб? ГьечӀунани букӀула гӀаксалда, Аллагь Суратул Исраалъул 16-абилеб аяталда хъвалеб бу: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أردنا أن نهلك قرية, жиндие цо шагьар бугониги, росу бугониги гьалаг гьабизе букӀидал, Аллагьас абулев: أمرنا مترفيها, жинца гьеб бакӀалда ругел гӀадамазда амру гьабулила, ресалда ругел, гӀатӀилъуда ругел гӀадамазда амру гьабулила нуж мутӀигӀлъейин, нужеца Аллагь цо гьавейин, Аллагьасул авамиразда нахърилълъайин, нужеца зулмаби тейин цоцазда гьарулел абун. ففسقوا فيها, гъоз байбихьулила гъуба жаниб гӀасилъи хӀалтӀизабиз, анбиял-русулал гьереси гьаризе. فحق عليها القول, цинги гьезие хӀакълъулила жиндир рахъалдасан гӀазабалъул рагӀи, فدمرناها تدميرا, жинца гьел кӀалагъоркьеги чӀвазаруйла, гъол цоги-цогидал умматал гьедин гьарураб киниги, гьедин гьарураб киниги. Жакъа нилъеда бихьула, нилъ ругеб обществоялъухъ, нилъ общий куцалъ балагьараб заманаялъ, нужеца дида бихьизабе нилъеца цоцазда зулмаби гьарулареб бакӀ. Кинаб рахъ бусаниги батӀалъи гьечӀо, динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусаниги, унтарал русаниги, сагъал русаниги. Нилъеца кколеб квен-тӀехалъулъ бугониги, балеб мина-ватаналъулъ бугониги, стройкабазулъ бугониги, букьараб нилъер дунявияб амру-ишалъулъ нилъеца зулму гьабулареб бакӀ бугищ? Нилъ Аллагьасдехун руссун, Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьасул амруялъе мутӀигӀлъулеб бакӀги бихьизабе. ХӀакъикъаталда кинабго балагь буго нилъецаго, нилъедаго тӀаде цӀалеб. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, Аллагь зулму гьабуларила жиндир лагъзадерида, жал ругила жодоцаго жододаго зулму гьабулел жодор гӀамалалъин абун. Мисалалъе бусанихъ, ниж руго 90-абилеб суналъ Махачкалалда кӀиго лъагӀел барал чи мутагӀалимин абухъ. Доб махалъ Малыгина масжид гуруго гьанже бугеб гьаб центральный масжидги букӀичӀо. Гьелдаса хадуб къамиш букӀараб бакӀалда фундаментги лъун цо туркас тӀадеги бусун бана гьагъаб масжид тӀоцебе. Гьагъаб Махачкалалдаса, централдаса къватӀире рахъизегӀан, нухалъул рагӀал лъелабазда санал рукӀана, гӀатӀилъи букӀана. Хадубехун щиб гьабураб? Нилъер гӀадамазул хъагӀиялъги хъантӀиялъги, шаргӀалъ цӀунейила нилъеда тӀад гьабураб законалъги батӀалъи гьечӀо, нух гӀатӀилъизе кканиги, шагьар кӀудулъараб махалъ, биччан тараб ракьалде тӀадеги рачӀун нухде цун яги жани рачӀун рана чӀехӀе-чӀехӀиял минаби. ШаргӀалъ нилъее биччаларо, я законалъ нилъее биччаларо, нилъеца нухда цун кӀудияб здание базе гӀадамал хьвадулев. Букьараб машина авария ккун ине кканиги, хьвадулел гӀадамазда тӀадейищ машина ине бугеб? Балагьехъе цогидал республикабазда кин гьеб бугеб абун. Нилъ я шаргӀалда нахърилълъинчӀо, я законалда нахърилълъинчӀо. Гьанжецинги нилъеда тӀаде балагь бачӀиндал, гӀайиб лъида букӀизе бугеб? Аллагьас абулеб бугеблъидал, жинца жиндир лагъзадерида зулму гьабуларин абун. «وما ربك بظلام للعبيد». Цоги аяталда нужерго гӀамалалъ бугила нужедаго зулму гьабулеб абун. Лъица нилъ тӀамураб гьеб жоялде? Нилъер диникълъиялъ. Я Аллагьасукьа хӀинкъунгутӀиялъ, я законалдаса хӀинкъунгутӀиялъ. Щеха нилъеца гъоб цӀуничӀеб? Щегурелъидал нилъее диналъул ургъел гьечӀолъиялъ, жив-жив чиясе жиндир-жиндир дуниялалъул амруялъул гӀатӀилъи щулеб бугелдаса нахъ. Русабалъ дурагьани кӀкӀалабазда тӀадран руго чӀехӀе-чӀехӀиял зданияби. Нилъеда лъаларо 100 суналда жаниб цо нухгӀаги, кӀиго нухгӀаги цо кӀудияб их бахъичӀого букӀуларо. Цинги доб их бахъидал, доб кӀкӀалае нилъеца нухги кьечӀеб заманиялъ, доб лъин ине бугеб бакӀ къваридги гьабураб заманиялъ, цинги долдалъун нилъеда тӀаде балагь бачӀи лъил гӀайиб кколеб? Нилъер гӀайиблъидал. ШаргӀалъ бихьизабун буго кӀкӀалалъул хӀарим, гъолъие сверизе бакӀ. ШаргӀалъ бихьизабун буго гӀуралъе хӀарим, гӀуралъе сверизе ине бакӀ. Щиб букӀулеб цинги? Цо гӀур ине бугунани кӀиго русдада гьуркьусан, гьаб русдаца азе аде битӀила гъоб, доб русдаца азе аде битӀила гъоб, гьару-гьарун жалги дол цуяз азе аде битӀила, гьеб нилъеда гьедин гьабейилан шаргӀалъ малъулищ? Щехани шаргӀалда нахърилълъуларел? Законалъги гьеб жо биччалищ? Биччаларелъидалха. Я закон гуреб, я шаргӀ гуреб къавм балагьалъукье ккечӀого хутӀилищ, вацалха? ХутӀуларелъидалха. Нуеца халабе, нилъеца жакъа гӀемераб гӀарац расход гьабула, второстепенный жалазда тӀаде нижеца гӀемер гьел жал дарсазда бицараб. Диниял гӀулумазда жанир руго гӀелмаби, гӀелмул авлавият абун, цебесеб цебе, хадусеб хадуб гьабизе кколеб. Жакъасеб къуялъ кӀвар бугел жалги гьаричӀого, халкъалде тӀаде балагьал рачӀиялъе рес бугел бакӀал щулаги гьаричӀого, нилъеца гьанирехун рилълъун, дунъя батанщинаб садакъа къулгьу кьабун бачия щиб кьезе буго? Щиб кьезе буго? Гьеб лъазе ккеларищ нилъеда? Нуеца халабе, нилъер умумуз магӀардаса кӀвараб лъим бачулан гамачӀги бикӀун, амма гьел умумузе хӀукуматалъул бюджет букӀичӀо. Гьел умумузе жиб-жиб муцӀалъул ахиралда харжал рукӀичӀо нилъер заманиялъ гӀадинан. Нуеца халабе, жакъа жиб-жиб русулъе бачӀулебщинаб пенсия халабе чанго миллионал. Дидаго цуяс абуралда релълъун, жинца дуда бицулеб бугила, чан миллион бачӀулеб пуланаб русулъе, 8 миллион. Амма гӀадамаз цеве дуцаго бицугейила гъох. 8 миллион. Цо кӀудияб гуре средний русулъе. Цогидаб хӀукуматалъул хӀалтӀуда хӀалтӀулел гӀадамазул харжал малъичӀого, даран-базар цогидаб малъичӀого. Гьебщинаб жо букьараб русулъе, букьараб шагьаралде чвахулеб заманиялъ нилъ жакъа гьадин рукӀи щиб жо кколеб? Гьеб ккола нилъер невоспитанность, хириял диналъул вацал. Жакъа довасан цуяс, гъовасан цуяс цо жо абураб нилъ кӀанцӀезе лъугьула, мы горцыйила, мы дагестаныйила, мы сплочённыйила мун. Ле, рачӀа нилъеца гьел жал тезе. Нилъе къварагӀун буго цебехунго нилъ рукӀине гӀадамал тӀад релъанхъулареб куцалъ. Гьанже нилъер мисал щибха кколеб? Диего интерес кьулан МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс цо-цо мисалаби рачулеб мах. Дие жакъа мисалалъе цебе чӀулелдасан ккула, цебе дун гьитӀинаб маха тӀохда бачулеб михир букӀулан. Михирха. Гьадаб михир умумуз бачулеб гьуркьу-гьуркьуб цӀад байдал минаялде жанибе чвахичӀого букӀин. Гьадаб михирги бачичӀого, цуял руго цо кӀудияб минаялда жанир, цуял доба рахъалде рилълъун кучӀдул ахӀулел руго. Цуял гьаб цуял рахъалде рилълъун нашидал ахӀулел руго. Цуял гьаб цуял рахъалде рилълъун шахматаз, шеш-бешаз, нардаз гьарулел руго. Цуял гьаб рахъалде рилълъун анаша хӀалтӀизабулеб бу, жакъа чӀахӀ гӀадин нилъеда гьоркьоб гӀун бачӀине бугел гӀемераб молодёжь передозировкаялъ хулелги ругел. Гьал цуял гьаб рахъалде рилълъун цоги азартный жалаздалъун хӀалел модаби гьарулел руго, Цонигиясул къасд гьечӀо тӀохдеги вахун, михирги бачун тӀох щула абиз. Жал-жалазул къайиги буго бажаниб рукъу жаниб. Чанго муцӀа жодоца бакӀарараб тӀурщелги буго гъуба жаниб. Гьанже цинги цӀад байдал, тӀохги гӀеккедал, кинаввиги хведал, аскӀурехун михир бачарал минабазул гӀадамазул рекӀелъе Аллагьас рахӀму рещтӀизабун, дол гьалцуяздаса иман бугелги рукӀун, гъол чагӀацинги гьазие кумек гьабулеб бу, гьазул къайи бакъвазабулеб бу, рулъ бакъалда тӀибитӀулеб бу, цинги нахъасанги балагьун цуяс абулеб буго, бихьуларищилаха гьазул сплочённостилан. Гьебщинаб жо гьабизе ккелароан гури жиндир заманиялъ тӀухда михир бачун букӀарани. Гьебщинаб жо гьабизе ккелароан гури доб кечӀ-макъаналъеги, доб ахӀи-хӀур, цогидал нашидазеги хвезабулебщинаб жо, цогидаб второстепенный жалазе хвезабулеб жоги хвезабун, крыша щула абун букӀараб анани, гьелде иш ккелароан гури. Щеха нилъеца гьеб гьабичӀеб? Щегурелъидал нилъ нилъерго напсазул ихтияралда гьечӀо. Ихтияралда гьечӀо. Ще гьечӀел, нилъ руго агьвааз мехтун, шагьаватаз мехтун, лаззатаз мехтун. Цо-цояз абизе бейла, кинабго хӀукуматалде базе бейла. ХӀукуматалде. ХӀукумат щиб жо кколеб? ХӀукумат бу нилъ киналго ракӀарараб жо. ХӀукуматин абун цо хасаб жо гьечӀо. ХӀукумат буго ГӀалидасанги, ГӀумаридасанги, АхӀмадидасанги, МухӀаммадидасанги, ГӀайшатидасанги, ФатӀиматидасанги, Хадижатидасанги гӀуцӀараб жо. Нилъ ругеб ракьха. Нилъ ругеб ракь. Нилъер умумузе Москвалдасан бюджет букӀичӀеблъидал. Амма умумуз цӀунанищ? ЦӀунана. Нилъер умумузе Москвалдасан бюджет букӀичӀелъидал. Нилъер умумуз иццал рачанищ? Рачана, жакъа нилъер иццаздаса щулиялги лъикӀалги рачана. Нилъер щех гьечӀеб, щегурелъидал нилъ руго шагьватаз мехтарал наслаби. ХӀалтӀизе букӀичӀого дуниялалъул кеп къварагӀарал чи руго. Динияб рахъ бусаниги батӀалъи гьечӀо, дунявияб рахъ бусаниги батӀалъи гьечӀо. Динияб рахъги батӀалъи гьечӀо. Нуца халабе, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьасул библиотекаялде жанире щварасда гьев лъалан, мискинаб библиотека, рукъ тӀухьдузул цӀураб ва гьединанго учузаб устулалда нахъа жинца гьабулеб хъвай-хъвагӀайги хъвалел тӀухьдулги. Ва гьединанго цоги-цогидал гӀалимзаби, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад ХӀасан ГьитӀу, 83 бан жив хварав, 70 бахун букӀараб жиндир том ШафигӀи мазгьабалъул энциклопедиялъул цогидал темабасан хъварал 100-100-ялда хадуб тӀехь малъичӀого. ТӀехь малъичӀого. Жакъа нилъер чанго суналъ диналда жанив дагӀваталдайин вугев чиясул я страница, я хъвараб тӀехь, яги цо ярагьун жиндир адаб хатӀиралда къватӀир рахъарал мутагӀилзаби ратуларев заманаялъ. Гьеб жакъа къуялъ, диналъул вацал, нилъее къварагӀун буго нилъ нилъедаго тӀад хӀалтӀизе. Нилъ нилъедаго тӀад хӀалтӀичӀебгӀан заманиялъ гьанив пуланасде гӀайибан, дуба пуланасде гӀайибан, гъуба цо пуланасде гӀайибан, гъоцуясде гӀайибан иш тӀубалищ? БитӀараб буго, доз гьабизе кколеб букӀун батила гъоб. Мисал бачила дица нужее гьелъиеги легкомысленносталъе цо-цо гӀадамазул. Мисалалъе бусани, русулъ лъин гьечӀилан абун нилъ бусурбаби ругев заманиялъ. Доб лъин гьечӀогойин абун, бугавулас долда тӀад хӀалтӀи гьабизе кколаанин абун, нилъ бусурбаби рукъур лъин гьечӀого рукӀизе бегьилищ, хӀажатханаялъубеги лъин къварагӀулеб нилъее, чурдезеги лъин къварагӀулеб нилъее, каки чуризеги рацӀцӀалъиялъеги лъин къварагӀулеб нилъее. Яги советас лъечӀогойин абун дун вугев авалалда чирахъ, дос доб лъезе кколеб букӀун батаниги, гьа, лъечӀо дос добха, гурищха? Жакъа дир минаялда цебе бакӀалда Дица гъоб лъезе лъица гьукъун бугеб? Жакъа дихъги бугони хирияб телефон, дир чӀужуялъухъги бугони хирияб телефон, гьулъуба хӀубуда кьурулел чирхъил багьаги, 500, 1000, 2000 гъурущ гурони гьезиги гьечӀеб заманиялъ, лъуба нухлуласе канлъиги гьабичӀого, бугал дица какиялъ щиб кьелеб? Кьезе рес буги? ГьечӀеблъидалха. Нилъер къварагӀун буго нилъеца гьал нилъер мазгаби рацӀцӀад гьаризе. Мафагьим яжибу ан тусахӀхӀахӀ, гӀалавиясул тӀехь буго, цебегӀан хъвараб, мекъиял фикрабазул, идеологиябазул гӀадамаздехун хитӀаб гьабун, гьеб нужер фикру битӀизабизе кколин абун, гьединал мафагьималу жакъа нилъер мафгьумал, понятияби нилъеца ритӀизаризе кколелха. Гьел ритӀизаричӀевгӀан заманиялъ нилъ рукӀине ругел гьваби гӀадинах. Гьваби гӀадина. Гьелъ абула необразованность. Образование, лъай гьечӀулъи, гьеб бугила фанатизмаялъул аслу, начало. Халкъалъул образование букӀизе ккола, бичӀчӀи букӀине ккола, лъай букӀине ккола, гьелда тӀад киналго хӀалтӀизе ккола, хасго машгитахъ имамзаби, цо ходовой, жиб-жиб муцӀалъ гьарулел вагӀзабиги гьарун, цинги халкъалдехун жодоца мугъги бан, шагьватазда, лаззатазда нахъ араллъун жал гьечӀого. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къварагӀараб жо. Балагьал нилъеда гьаде рещтӀиялда ишкалго гьечӀо, нуца халабе, дуниялалъул рукъуб чанго суна цебе 800 миллиард доллар хвезабулеб букӀараб цохӀо хъалиялда тӀад. Гьанже нигъоб 1500-ялдасаги хадуб миллиардалде бахун буго. Анкьабилеб баккула хъалияца дуниялалъул рукъуб зирагӀа, гурищха, сельскохозяйственный жалазда гьуркьуб анкьабилеб бакӀ, бакъуца хулеб дуниялалъул рукъуб чанго хӀукуматалги рукӀун ругеб хӀалалъ, 5 миллион гӀадинасев чи хвезеги гьавулев гьелъ, жиб-жиб лъагӀалица. Гьеб буго ВОЗ, Всемирное общество здравоохранения лъурал жал, къварагӀарав чи гьенив балагьизе бевлъухъ. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвадулев, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, Суратул ГӀанкабуталъул 40-абилеб аяталда: «Факуллан ахазна бизанбигьи», жал-жал жинца русанила гьезул мунагь халабун. «Фамингьум ман арсална гӀалайгьим хӀасибан», ЛутӀил къавм гӀадинасеб къавм бугила жинца гьезда тӀаде гьуриги ганчӀалги рараб, гьуриги битӀараб ганчӀалги рараб. «Ва мингьум ман ахазатгьу ссайхӀату», ШугӀайб аварагасул къавм гӀадинасеб къавм бугила жинца гьезда тӀаде гьаракь биччан, перепонка тӀвезабун хвезарурал, жакъа къуяс самолетал ругел киниги сверхзвуковой абун жинца гьаракь биччанани букьараб шагьаралда ругел гӀадамазул гӀундузда жаниб бугеб перепонка тӀвезабун би бачӀизабизе кӀулеб. «Ва мингьум ман хасафна бигьил арда», гьездасан ругила жинца ракьулъ тӀерхьизаруралги ругила Къарун гӀадинасел, гьесул къавм гӀадинасел, «ва мингьум ман агъракъна», гьездасан ругила жинца гъанкъизаруралги НухӀ гӀалайгьиссаламасул къавм гӀадинасеб, ва гьединанго ФиргӀавнги ва гьесда цадахъ рукӀаралги киниги, «ва ма кана Аллагьу лиязлимагьум», Аллагь вукӀичӀила жинца гьезда зулму гьабулевлъун, «валакин кану анфусагьум язлимун», жалго гьел ругила жодоца жододаго зулму гьабурал чих. Аллагьас гьабичӀила гьезда зулмух. Гьелъ нилъеда бихьана кинаб жакъа зулму дуниялалъул рукъуб ине бугеб. Дуниялалъго лъулеб букӀана Эпштейнги, Эпштейнил островги. ВахӀин кканайдав Эйнштейн абулев чи цевего вукӀарав чи вугин, учёный, гьав гьанже вукӀиялъул магӀна щибин абун, хал гьабураб маха гьав Эпштейн вукӀунуха островалда гьадаб чури хӀарав. Гьадаб махӀцел жинца хӀарав, гьадаб инжитлъи жинца хӀарав. Гьевги гьесда цадахъ бугеб къапилаги батӀалъи гьечӀо, къапилаги батӀалъи гьечӀо. сурукъалдаса сурукъаб, инжиталдаса инжитаб. Гьелъ инсан жив вукӀине къварагӀнани жиндие узденавлъун, свободный, жиндихъ жиндир ихтияр бугевлъун, жив вукӀине ккола жиндир агьваазул, шагьаватазул, лаззатазул лагълъуде жив лъугьинчӀевлъун. Чанги цо сайидасда гъоркь вугев лагъ узденав вуго, чанги узденав абун вугев чиясдасаги жив шагьватазул, лаззатазул лагълъун жив вугев. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «ТагӀиса гӀабду динари ва диргьам», динар-диргьамалъул лагъасул талихӀ къванин абунха. ТалихӀ къванин абунха. Гьесие батӀалъи букӀуларо эмен, гьесие батӀалъи букӀуларо эбел, гьесие батӀалъи букӀуларо яс, яц, ункъгӀал миллат букӀуларо гьесие. Гьеб гъурщие гӀоло бокьараб жоялъе хӀадурав жив, бокьараб жо жинца гьабизе, ватӀан бичи букӀа, гьудул вичи вукӀа, бокьарав вичи вукӀа. Чиясул къартӀги, яхӀги, ничги, намусги, гьеб буго чиясул достоинство, честь, чан гьечӀев мискин чи, амма ханзабазул гӀадинасев ракӀги жиндир бугев, жиндир бугеб дагьалда рекъун, сахавалъиги жиндир бугев цогидасаги цӀикӀкӀун, хӀинкъиги жинда лъаларев, цинги цӀулъиги жинда лъаларев, вахизе къварагӀараб макъамги жиндир гьечӀев, рехизе хӀинкъараб хъулухъги жиндир гьечӀев. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеца цӀунизе къварагӀараб жо Дагъистаналъул агьлуялъ. Щуго соналъ цебе нилъеда бихьана кин нилъ коронавирусалъ гӀодизаруралха. Щуго сон ана, жакъаги нилъеда бихьула кинаб хӀал нилъеда тӀаде бачӀараб. Амма гьеб коронавирусалъ нилъ гӀодизарун хадур, Аллагьас нилъедасан гьеб балагьги борхун хадуб, рукӀанищха нилъ нилъер Халикъасе мутӀигӀаллъун, Аллагьас кьурал нигӀматазе шукру гьабулеллъун, Аллагьасдехун руссулеллъун, жиб-жиб авалалда масжид бугониги, «ХӀайя гӀалас-салат», рачӀа, рачӀа, «ХӀайя гӀалал фалахӀ», хвасарлъиялде рачӀа ахӀулел заманиялъ рачӀулеллъун, рекӀкӀизе килщаз гурони гьечӀел гӀадамал. РукӀанищ? РукӀичӀо. Цинги щибха нилъее къварагӀун бугев Аллагьасдаса нилъеда тӀаде розабазул, мисказул цӀад базейищ? Гьел бищун тӀоцебесеб жакъасеб къуялъ нилъеда тӀадаб ккола нилъ нилъер БетӀергьанасде руссихъ. Гьелъ нилъ жакъа машгъул гьарун вуго нилъер хӀалтӀуца, нилъер цо гьарулел жалаз. Гьебщинаб жо гьабизе ккелароан гури, авалалдаго мухӀканлъи гьабун букӀаранихъ. Гьав жакъа цӀакъав чи домаха бегьулев вукӀичӀищ цӀакъав вукӀизе? Доб тухумала жанив цо наркоман вугев заманаялъ, гӀадамас досда щив вугев абуларо, букьуха виччан тунги вукӀула дов, цо-цояв досда лъунги чӀухӀула, нижерги цо магав вугила кинабго жо решать гьабулевин абун. Досда щибго абуларо, наоборот, досдалъун чӀухӀун вукӀула, досухъ гӀарацги букӀиналъ, досул ишги билълъулеб букӀиналъ. Гьанже дов больницаялде ккараб махалъ операция гьабизе дов жиндир яшавалдалъун, кинавго вукӀина бетӀерги гӀодобе къулун, цинги больницаялда цеве эхетун чӀун, цо галочкаялъ вачӀарав, цо цевеса гӀагарав досда рагурхӀарухъ. Досда рагурхӀарухъ. Гьелъ нилъее къварагӀун буго жиб-жиб бакӀалда, жиндир бакӀалда нилъеца унти чӀезабизе, унти сагъ гьабизе, унти сагъ гьабизе, унти чӀезабизе. Нилъеца цоцае насихӀатал гьаризе, нилъеца цоял-цоял кантӀизаризе. Аллагьас Суратул ГӀасралда хъвавухъе: «Вал гӀаср, иннал инсана лафи хуср». Инсан бищун гӀодовегӀанав инжитлъиялда вугила. Инсанха, инсан хӀайван ккола, амма кӀалъазе лъалев, Аллагьас гӀакълу кьурав, жинца гъоб гӀакълу хӀалтӀизабулев вугунани, жинца гъоб гьаг гьабичӀо тун бугунани, «Вал гӀаср, иннал инсана лафи хуср», инсан бищун ГӀодобегӀанаб инжитлъиялда вугила. إلا الذين آمنوا, иман лъурал гӀадамалги хутӀизегӀан. ЦохӀо иман лъунги гӀей гьабулев гьечӀо, нилъ тайпа гьечӀого рукӀизе. وعملوا الصالحات, лъикӀал гӀамалалги жодоца гьарулев. وتواصوا بالحق, хӀакъалдалъун жодоца цоцае васиятги гьабулеб. Цинги цоцадасан щулеб шай-кебекалъухъ доб мукъсанлъилин абун долъухъ балагьичӀого цуя-цуял кантӀизеги гьарулел. وتواصوا بالصبر, сабруялдалъун жодоца цоцае васиятги гьабулеще, хӀакъаб жо абулеб маха рес букӀуларо, захӀмалъи къварилъи дандчӀвачӀого, жал рукӀун жодоца гьелъулъги сабру гьабулелъун. Нилъеца, иншаллагьу рахӀман, тӀасияб цоги кӀиго-лъабго нужее бицила, жакъа нилъ ругеб обстановкалдаса нилъ рукӀине, дальше нилъ нахъеги гъобго ямаялде кколаредухъан хӀалтӀулеллъун рукӀине. والحمد لله رب العالمين.